И дер ву Висаитов Мовлид. Вайн нохчийн къоман турпалхо. Висаитов Мовлид, 28-чу гвардейски дошлой полкан командир, орденаш: шиъ Ленинан орден, ЦӀечу Байракхан орден, Суворовн кхоалгӀа даржан орден, Сийлаллин легионан орден, Советский Союзан турпалхочун дашо седан орден.